Ni bula, ni bula vinaka tale, ni mata vinaka mai na mataveiwekani, o ni sema tale tiko mai ki na dua tale na iwase ni Takitaki ena Radio Bula Duavata, yakavi tiko ni Vukelulu edaidai, na ika27 ni siga ni vula o Julai. Ka ni marau ni mai tomani tale tiko yani na noda itakitaki ena yakavi nikua, me vaka na kena ivakarau ena veiyakavi ni Vukelulu, keitou kerei kemuni mo ni qai wasea tiko ga yani. Wasea tiko yani na noda veitalanoa, me vaka ni dau mai veitalanoataki tiko ena vatavata oqo, mai cauraki tiko kina na veiulutaga kece sara. Keitou kila ni veiganiti tiko vei keda na iTaukei, sega wale ga vei keitou na tiko oqo e California, vei keda kece sara e Amerika, veiyasai vuravura tale eso, ka vaka tale ga kina se vakabibi beka vei kemuni na tiko mai noda. Nomuni itokani qo Una Vunidakua, keirau mai veitomani tiko yani kei Ratu Peceli Nanovo, ka vaka tale ga kina neirau marama tau, Liviana Qoro. Drau bula vinaka na wekaqu. Bula vinaka Una, bula vinaka Bulou Tau, ni bula vinaka na turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa. Radio Bula Duavata ena vatavata ni veitalanoa. Eda mai tomana tiko kina iTakitaki ena yakavi vinaka ni Vukelulu edaidai. Me vaka vakadeitaka tiko vei keda Una, vakavinavinakataki tiko ni rawa ni da mai sota. Kila na otioti ni noda veitalanoa, dua na veitalanoa vinaka sara da vakayacora ena vica na siga sa oti, vata kei na opposition whip, Honourable Lynda Tabuya. Oya na kena veitalanoataki tiko ga, oya na Bill 17. Au taura na gauna vinaka qo mo kena cavucavuti vakavalagi mo extend taka yani na vakabula loma ni yasana 14 ena noda vanua, na veikoro vakaviti taucoko sara ena loma ni vanua, vaka tale ga kina vei kemuni na veikoro totoka, na veibatini baravi mai yanuyanu, loma ni yasana 14 ena noda vanua, me kau sa vakadeitaka tiko vei keda. Qo eda via live sara tiko ga ena Radio Bula Duavata, yalovinaka. Yalovinaka, e veivotayaki tu yani na veitalanoa tou na mai vakayacora tiko ena yakavi ni veiqaravi edaidai vata kei na marama wekai keirau, Liviana Qoro, me vaka sa vakadeitaka tiko vei keda, Unaisi Vunidakua mai na vanua na Kovacake, ena itikotiko vakaturaga ena Vatulevu, nodra itikotiko na Momo na Tui Nadi, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia, na ulutaga me kau sa vakaraitaka tiko ena vica na siga sa oti, e rua ga na ulutaga lelevu mai noda vanua lomani o Viti, oya na COVID-19, vaka tale ga kina na veitalanoa ni qele. Ia, marama tau, tou sa na tekivu mada ena veitalanoa oqo. E katolu sa oqo, mataka lailai vinaka nikua, da vakavinavinaka vei iratou na noda toa ni vala ena vuku ni kena sa lai rawati tale mai back to back, oya na Olympics gold medal mai Tokyo. Na ka au vakavinavinaka kina ni ratou le vica sara ga na gone ni yasana o Ba, o ratou itakele tu ni timi. Au kila ni o ni dau sa marau tiko mai na vanua o ni vakaitikotiko kina oqori. Au kila me na tekivu mada ga i kea. Au kila ni levu sara tiko na nomuni marau, marama tau. Welcome to the program. Vinaka vakalevu sara na nomuni tiko rawa ena yakavi vinaka nikua. Dina sara, dina sara noqu weka. Vinaka vakalevu na veiciqomi na yakavi nikua, rawa ni tou mai veiwasei kina me baleta na veika sa tiko me tou na veivosaki kina. Io, na matou na taumada i na qaqa mai rawati tale na buturara ni qito mai Tokyo, mai vakadeitaki koya tale kina o Viti. Keitou vakavinavinaka ni bau dua na iwiliwili vinaka ni gone ni yasana o Ba eratou qito tiko ena timi qaqa ni Viti, eratou mai taqomaka tale na nodratou itutu ni ratou, nodratou ga na koula me kau lesu tale i Viti na gauna dredre da lako curuma tiko oqo. Au kila na levu ni kawa iTaukei, na sega wale ga e Viti, na veiyasai vuravura. E kauta mai vei keda na marau, e dua na bula e solia vei keda na qaqa mai rawa na mataka caca nikua, na yakavi bogi mai Viti, na duidui tiko ni gauna da tiko kina mai na veiyasai vuravura. Vinaka vakalevu, vei kemuni na veiwekani, rawa ni o ni vola tale ga mai nomuni vakatataro ena iTakitaki, ena vatavata ni Takitaki, na noda veitalanoa na Radio Bula Duavata ena yakavi vinaka nikua. Sa vo toka vei keda e 28 na miniti me 9 na kaloko. Noda vulagi Liviana Qoro, ko na marama ni Nadi, mai na vanua na Kovacake. Na veitalanoa eda tiko kina, kau vakabauta ena tomani tale kina na noda veitalanoa ena bogi vinaka nikua. Oya na bill naba 17. Ni mataka se vakayacori tiko qo na kena veitalanoa, au sa vakaraitaka tiko sa ka ni veitalanoa tu ena veigauna, na bati ni tanoa, na vanua cava ga da vakacauvaulu kina se da sota kina. Vakabibi o keda na iTaukei, au sa vakaraitaka tiko ni dau cavuti ga na qele, e dua na ka eda dau karona sara ga e yaloda, baleta ni e levu e tukuna sa iotioti na ka taucoko sa da rawa ni vakatoka ni sa nodra tu na vulagi qo mai noda vanua lomani o Viti. Koya ga na 86.5 na pasede na qele. Koya se da vakatoka tiko me noda. Tukuni 6 mada ga na pasede sa freehold tu. Koya ko tukuna tiko ni dau bibi sara vei keda na veitalanoataka. Io, noda veitalanoa tiko na vakasama ni Bill 17, ka na qai laviligataki ena siga ni mataka mai na noda palimedi o Viti. Ni marama tau, au kila ni kemuni marama ni Nadi, cavuti ga na Nadi, da sa kila tu ni dua na vanua levu, levu na dui kaikai era bula kina, dua tale ga na vanua era veiqaravi kina o ira na wekada era gole mai na vanua levu Idia, era na qirimiti, era vanua ni teidovu, na vanua ni rawa ka, tu kina rara ni waqavuka levu e Nadi. Ni nomuni rogoca mada ga na Bill 17, na cava mada ni e rawa ni kauta mai nomuni vakasama ni o kemuni e dua na taukei ni qele, kei na nomuni raica na veika sa yaco oti mai kei na Bill 17 vei kemuni, ni rawa ni vakamacala mada ga kina vakalailai na yakavi vinaka nikua. Vinaka tau, taumada meu vakamacalataki au mada ga vavinaka, o yau gone yalewa ni Navoci, na koro Navoci. Ena Nakovacake, varurugi na vatulewa nei koya na turaga na Tui Nadi. Au vasu ina tokatoka o Nagadele, na kena mataqali o Vunaivi, na yavusa o Ua, na kena koro Saunaka. Au kila ni na cavuti na vanua au cavutu mai kina, na vanua au vasu kina, e vica na veitalanoa me baleta na qele da veitalanoataka tiko, e kuruseti Viti tiko na gauna nikua. Me baleta na veika sa mai laveta cake na matanitu e veiqaravi tiko na gauna oqo na Fiji First Party, mai vua na iliuliu ni matanitu kei koya na turaga na Vunilawa, ena kena veisautaki na veika e kotori koto ena Bill number 17, me baleta na veika e dau, na kena bisinisitaki, na kena qaravi na qele vei ira era via lako mai me ra mai vakatubu bisinisi ena qele vei keda na kawa iTaukei. E dua ga na ka e tarai au vakalevu kina tau na gauna au rogoca kina na veika oqo. E lesu tale na yabaki 2013 beka, io, 2013 ki na 2014, na kena mai introduce taki kina i Viti na 1 cent 1, ko na, ena kena wasei na ilavo ni lisi vei ira na itaukei ni qele. Qo sega tale ga ni dua na kena consultation. Me vaka sara tiko ga na kila ni vica vata tale na veiveisau ratou cakava na matanitu oqo, sega ni o koya ga oqo. E muria vata tiko ga mai na gaunisala butobuto oqo, o koya o kauwai tiko kina o yau me vaka niu dua na taukei ni qele mai na vanua o Nadi. Na veika e sega ni vakamatatataki, era sega ni vakaraitaki vei ira na taukei ni qele na veisau e sa na vakarau yaco baleta na tarai ira vakalevu. Me vaka ga drau sa kaya rawa, noqu weka, ni tukuni na qele e dua na tiki levu ni noda bula, vaka e sacred tu vei keda na kawa iTaukei. Ni noda qele da kilai kina, ni noda qele na noda identity. Ni qo na noda iyau talei, na veitataunaki mai ni vei ira na noda qase, na vica na itabatamata sa oti yani, tabu saka yani. O koya e dau dredre tu kina, e dau dua na vanua e sa rui bibi vei keda na kawa iTaukei. Noqu mai rogoca na kena veisautaki, au vakamuria tiko na veitalanoa e yaco tiko, kila, vei iratou na to ni veisaqa, ma lesu tale i nodatou vanua o Viti vata kei ira na vakaraitaka tiko na dodonu ni kawa iTaukei na veivanua. Sa ra veitikotiko kina na veiyasai vuravura, da mai domoiduataka tiko na noda kudruvaka tiko na gaunisala e baci muri mai, ni sega ni vakamatatataki vei ira na taukei ni qele na veisau sa vakarau yaco. O koya na kauwai levu e tiko baleta sa dolava sara tale ga na bill qo. E levu na veika, baleta e sega ni tautauvata kece tu na vakasama ni veitaukei ni qele. Koya e gadreva tiko kina o koya na veiqaravi mai vei iratou na tabacakacaka ni qele maroroi. Kevaka e tiko so na kauwai baleta na kena dau dede, na kena process taki na veika vakaivola, o koya e qai rawa ni address taki me vaka ni dabe na turaga na Prime Minister ni chair ni tabacakacaka ni qele maroroi. E noqu rai mada ga o yau kei na vica keitou veitalanoa toka me baleta na bill qo, e tiko tale na kena gaunisala e rawa ni veitalanoataki kina. E sega ni veitalanoa ga kei na vica vata kei iratou na vica na investors, ko sa da lai kalawa sara kina ko na veitalanoa baleta na veika sa tukuni tiko e vakarau yaco. Ena kauwai levu mada ga tau me baleta na kena sega ni consultaki, no consultation, no awareness. done to the natives, to the land owners of the land. Ko me vakamacalataka tiko ni o Adi Asenaca, au kila vakatokai tu beka oya na free prior informed consent, e? E dina. Na ka va ya yaco. Au kila na veitalanoa tale ga vata kei Honorable Lynda Tabu ena macawa sa oti, dua tale ga na ka ya e vakabibitaka o koya ni sega mada ga ni mai caka na kena veitalanoa. Baleta ni keirau a qai kauta cake mai kei Tupeni e so, e vica na ka ya vakaraitaka tiko na turaga na Prime Minister. Qai tukuna na nona vosa o Honorable Lynda ni, io, e so na ka qori e ka vinaka, ena vinaka mai na ka e sa vakaraitaka tiko mai o ko o Prime Minister. Io, na leqa ga e tiko ya ni a sega ni lako, me rau a kauta yani keda na taukei ni qele me lai vakaraitaki, veitalanoataki, duavata na kena veivakadonui ni bera ni qai laki me ratou kauta tale me qai vakalawataki, e? Dina sara. Ko na tikina beka ya, au kila ni na vuqa tale ga vei keda eda na rarawataka tiko. E dua noqu taro tau, kila, me tiko mai na gauna se qai rogo cake mai kina na Bill 17 me yacova tiko mai qo, levu tiko na kena veitalanoa me vaka vakaraitaka tiko ya Tupe. Au qai vaka au mai raica o yau, au vakila tale ga ni e dina ni da kaya ni da iTaukei, e vuqa vei keda da iTaukei, io, e sega ni tautauvata kece tiko na noda rai. Dina sara. Era sa rogoca tu, ia sega sara ni qati beka na yalodra se mera vala, mera tutaka, e? Au sega ni vakila ya ena so vei keda. Cava beka na nomu rai, na cava beka era na vakina ya vei kemudrau, Tau vata kei Tupe? Tau, au vakabauta, kevaka meu vakamacala mada ga na nomu taro qori. Au kila na rere sa tiko vei ira. Kevaka e dua e vakaitavitaki tiko ena nodra vakatulewataka, se na nodra tokona, se na nodra vosa cake mai, mera kaya vakadodonu na nodra rai. Ena lesu tale na nodatou na taro qori, kevaka me a caka na veivakararamataki me baleta na veisau ena mai vinakata, na cava e vakatututaka kina na matanitu me yaco na veisau oqo. Me tarai mai na veivanua kece sara, na veitikina ena veiyasana ni noda vanua lomani o Viti. Me ra rawa ni kila dei tiko na veitaukei ni qele, vakabibi mada o ira na taukena tiko mai, ra cakava tiko mai na cakacaka ni vanua, ra tawana tiko mai na dela ni yavu. O keda qo da sa dui tu na veiyasai vuravura. O ira era vosota tiko na dredre, na veika lalai, veika lelevu ra lako curuma tiko ena yaca ni noda vanua, da mai dokadoka kina o keda. Io, duidui tiko na vakasama me vaka na noqu kaya rawa tiko ya. Ni duidui na rai, na veiduidui ni veitamata, tabu saka yani, e tiko noda duidui rai ena veika kece eda rai kina. Io, o yau noqu rai mada ga me baleta na veiveisau ni lawa sa mai vakatura cake qo na matanitu me baleta na Bill number 17. Na rere sa tiko rawa vata kei na sega ni vosa vakadodonu. Dina. Au vakasamataka na kaotioti ni gauna keitou a veivosaki mai kina mai na noqu koro mai Navoci, na kena laveti cake tiko mai, eratou a dabe kina na tabacakacaka ni qele, tiko kina na turaga o Kuruduadua. O koya manidia tiko ni West, Ba West, base, o koya tiko na valenivolavola i Namaka, veiqaravi kina. Kau cake tiko mai, e brief sara wale ga na consultation a caka mai ya. And vaka meu raica, keitou a raica tale ga, whether you take it or leave it, that change was coming. Kila, e sega ni soli me ratou rogoca mada ga na domo i keimami, me ratou lesu tale, eratou lai tukuna vua na matanitu, eratou kaya mai qo na vakatutu qo. Keitou na ka keitou a raica tiko na gauna ratou a lai tukuna yani kina, it was more like, you know, they were telling us this is what's coming. A sega ni dua na opportunity me soli vei keimami na taukei ni qele se vei keimami na itubutubu e tiko na luvemu na yabaki 1 ki na yabaki 18, ni lutu mai na nona lisi, sa tautauvata kece na veilewa ni vola ni kawa bula. Na nona o koya e maroroya na matanitu. Ena sega ni lutu mada ga mai ina tabacakacaka ni qele maroroi. Ia na vavadewa na kila keitou a kila tiko na gauna mai va implementtaki kina na one cent one, na kena vidai na ilavo ni lisi. Na gauna keitou a qai kerea cake kina baleta keitou na bolebole levu au qai wasea toka vei iratou na wekamudou mai Nadi, na yasana o Ba, me vaka na gauna qo me da vosa vadodonu. Kila, vabibi tiko vei keda na vei iratou na, vei kedatou na nodatou turaga, turaga bale, na kena tukuni tiko vadodonu na ka. Baleta da sa raica matata tiko na veiliutaki, na veika e cakava tiko oqo na Vunilawa. O koya sa kilai keda vinaka sara tu ga na gauna oqo na noda malumalumu. E rawa ni dua tani na ka tou veitalanoataka tiko mai na soqoni, tou rawa ni bosebose tiko. Ia na gauna da sa lai dabe kina me sa dabe o koya se ra dabe na mata ni matanitu, e veisau vakadua na mata ni cagi. Ena veivosaki e dodonu me lai tukuni sa veisau. Io, na rere beka se sa. O koya na kauwai levu e tiko, kevaka da rawa ni vakaukauwa sara na kawa iTaukei, da nanuma na noda kawa era muri tiko mai, na noda yadrava na noda iyau talei, yadrava na noda qele, da yadrava na noda vanua kei na noda veiwekani. Au kila na rere tale beka ga ya me da rawa ni challenge taki ira tiko, na noda talevi ira tiko, even go down to their level, me da tovolea me da bolei ira tiko. E kila ni leqa tou sotava tiko oqo e yaco tiko na nodatou gauna. Kedatou me datou na walia na leqa oqo. E cava na iwali vinaka me datou collectively, me da lako vata mai, ni da domo i levu, da lako vata mai na lewe ni vanua, e kaukauwa na domoda. Ena sega ni rawa ni lako tiko ga ratou le vica, qai le vica tale ra gole tale tiko dua na yasana. O koya na kena, au kila o keda sara ga vata kei keda na kawa iTaukei. Dua na gauna vinaka tale ga oqo eda bolei kina na noda cakacaka vata kei na noda veilomani. Kila da kua ni raica na malumalumu ina dua, da raica ga na veika kece ga da raica me na kauti keda i muri. Ni da veitauriligataka da yadrava na leqa sa tiko oqo ka na gaunisala cava da kila kina, vakatikina, vakaveiyasana, vakaveimatanitu vanua. Me da rawa ni veitalanoa ni sa na yaco yani na sa veilomani mada ga yani na vatagedegede ga ni lewe ni vanua, lai lako cake vei ira na veiliutaki na noda veivanua. Au kila ena rawarawa sara na noda raica vata vakawa iTaukei na veika ena lako tiko mai vei keda. Me da kua ni o ratou ya, o kedatou oqo, kila me datou sa tekivu, me datou sa veiwaseitaka. Io. Kila collectively as natives of Fiji. Sa dodonu me sa, na ka sa oti, sa oti yani, qo e dua na cici vou, me tou tovolea, me tou raica na cava e rawa ni vavinakataki, me da toso yani i liu. Na vakalevu, marama tau, vakavinavinakataki tiko na veitalanoa na Radio Bula Duavata. Na lawa ko e vakatututaki tiko qo, marama tau, tukuni me veisau ena lawa se virikotori tu mai na 1940, na amended bill qo, se na proposed bill, ko me na qai laveligataki na mataka, e vakatoka vaqo, e dua na kena tikina i loma, na wilika ni vavalagi. Consent of the board. Board qo da kila vinaka na iTLTB, e, ko sa tiko mai na noda vanua, da kila vinaka o ratou dau vaka tu na referee, e. Toka o ratou na taukei ni qele, toka na matanitu, o ratou sa qai dau tu e lomadonu. Ia, na veika sa volai cake qo, me na qai laveligataki na siga ni mataka, ko vakatokai tiko na Bill 17, e vakatoka vaqo, consent of the board is not required for any mortgage, charge, pledge, caveat, for any such lease to be dealt with by any court of law, e. Na koya sa da tura, kila sa matata tiko vei keda, levu sa ra tukuna tu, sa da raica na retio yaloyalo, rogoca na retio, so sa ra voice taka tu na nodra vakasama. Oya ni na matanitu sa na lako mai ena kena vakasama, ratou sa na sega tale ni qai mai veitalanoa kei na TLTB, me vaka sara ga na dina ni vakasama oqo. Ratou not required. Ratou sa na lako ga yani, ratou sa na lai cakava na veitalanoa ena vuku ni vakasama na dau veitalanoa tiko kina me baleta na qele. Ia, au na droinitaka mada vei kemuni marama tau, meu na saga mada, meu na tukuna mada vei kemuni na cava e tiko mai vei iratou na matanitu, e 1940. E tukuni vaqo na veigauna sa dui tu na gauna kei na kena veiveisau. E so sa tukuna tiko vaqo, oi, sa vinaka tale ga me veisau mada, baleta qori se lawa sara mai na 1940. Dua na kena ivakaraitaki qo. Dua na wiliwili ni freehold levu tu na noda vanua e 6 na pasede. Era solia tu ga o ira na taukei ni qele, se o ira na turaga na gauna ya, keda sa kila vinaka na kena veitalanoa. Dua tu ga na dakai leka se dua na imatau. Dua na turaga na itava, macala toka ga. Oti ya, se dua na tavaya whisky. Kube ga na turaga ya sa dusia tu na yala ni vanua. O ratou na lako mai ya, o ratou sa tuvana sara ga na peki. Na gauna oqo tou qai via tagica tiko na qele ya, o keitou na kawa iTaukei, ni qai lako ga yani vei na NLTB, o ratou sa vaka mai qo o ratou. O, vosota sara. Sa vaqo na kena ilakolako. Sa ratou, baleta ni cava? Ni sa vakalawataki tu. Okay. Na matanitu sa qai vinakata o koya me sa na cakava mada e dua na kena gaunisala me na vakarawarawataka na kena vakatorocaketaki. Ni sa, au vakabauta ni sa na toro tiko na kena ka, na veitalanoa qo. E so na freehold land, o iratou qai via lakova tale tiko o ira na kena itaukei. Sa vuki lisi taki ga. Oti ya, sa sega ni rawa ga ni saumi, vesuka na baqe. Dua tale volia na baqe. O kedatou sa qai mai tu i kena toki ni qele. Sa qai qito tu i kena baqe. Na return vei kedatou e lailai. Sa tukuna na matanitu, vakacava mada me sa caka vaqo. Me maximize taki na ilavo e rawata e dua na taukei ni qele. Ena vakasama qo ni Bill 17, au a tukuna tiko, ni tou a veitalanoa taumada vata kei na opposition whip. Na ka e via cakava na matanitu, me vakarawarawataka na vakatorocaketaki ni qele. Maximize taka na return vei taukei ni qele. Me sa rauta ko na 17 tiko ga na dola ko ratou tara tiko mai Monasavu. Cava nomuni rai? Me vaka dua na taba ni qele. Taukei ni qele o kemuni. Ena vakasama ya ni matanitu. Tau vinaka, io. Me nanumi dei tiko ni duidui tiko na veimataqali veitalanoa ena caka na duidui vanua i Viti kei na qele. Ena veitalanoataki. Au na kauwai ga e tiko vei au na noqu rai ga o yau vata kei au, na noqu me baleta na veika o ni cauraka mai qori. Na galala e solia vua na taukei ni qele me na vatulewataka ga na nona qele. Kila na kena real value ni qele ya, kevaka me na involve taki mai na tabacakacaka ni qele maroroi, involve taki mai o ira na kena dau me ra rawa ni tukuna dina na kena isau, na market value na gauna qo, na qele oya, na bisinisi cava e via mai dabe kina, na kena nitty gritty kece na veika veiqaravi e cakava tiko qo na tabacakacaka ni qele maroroi vei ira na investors, vei ira na me via mai dabe me ra vaduri bisinisi. O koya ga ya na fear levu, na kauwai levu e tiko. Na kena na qaravi me ra sa na raica ga vata kei ira vataukei ni qele na veika kece era na lako curuma. Ena rawa ni solia tale ga, au noqu rai tale ga na kauwai levu e tiko. E sa na kauta tale ga mai na veileti vei ira na taukei ni qele. E sa ra rawa ni kumukumuni vata ga, e dua sa na soli tale ga vei ira na veitalanoa, dua ga nomu contact, dua nomu lead. So na networking lalai, ratou lako mai, ei, o ratou qo sa via volia na qele qo. Vacava, rawa ni vica mai na saini, se cava, rawa ni vica dou kauta mai. O koya tale ga ko na veika kece qo, ko keitou na ka wasea tiko kina, kevaka me ratou a cakava mai na consultation na matanitu, me ratou lako mai, me ratou solia na galala, keitou vatura qo. E so na ka beka ratou ka tiko mai e tiko kina, era na marautaka na itaukei ni qele. Ia me rogoci tale ga yani na vakatutu, na cava na kauwai ena tiko tale ga yani na vei ira na taukei ni qele, me baleta na veisau e via mai vakayacora qo na matanitu. Me vakabibi tiko ni na duidui vanua, na duidui value ni qele, ena kena mai vakayagataki me bisinisitaki. Koya na kauwai levu e tiko. Sa dina ni ratou vakadewataka tiko me maximize taka, e cushion taka, e biliga laivi sara ga na, e dua tale na third party me mai involve me baleta na nona qele. Sa o koya sara ga sa lako mai vata kei koya na investor. O koya me lako mai me mai lisi. O koya na kauwai tau, o kila ni kevaka era na rogoci na domodra na lewe ni vanua na itaukei ni qele, me baleta na tikina oqori na nomuni taro. E levu tale tiko na veimatana lalai ni veika ena vasokumuni tiko, me baleta tiko na kena sega tiko ni na vakarawarawataki. Ke sa na soli mai na galala vua na taukei ni qele, baleta vaka mada o keitou na kova cake, na neitou qele kece e kovuki. E 51 ga na pasede, se vinaka beta, 60 na pasede. Ni lewe ni vola ni kawa bula, me ra dua vata soli na lisi. Koya na ka, na leqa e tiko. Sa na rawa ni double lease. Sa na rawa ni levu tu na tamata e lako mai sa volitaki vavica na qele ya. There's no control over it. Kevaka me sa soli ga vei ira na taukei ni qele na galala, me ra sa manage taka, me ra sa cicivaka na nodra qele. Se ni macala na cava ena nodratou vakamacala, kevaka e lako yani na taro me baleta na tikina oya. Are they ready that it's going to open a lot of conflicts within the land owning community, the land owning units? Na cava na o cei e sa na lai na loma ni veiyavusa, na loma ni veimataqali, na veitokatoka. O cei e sa na nona itavi me na qele yadrava tiko ya. Na kena sa na vakayagataki na qele kevaka me sa bisinisitaki. Ko sa ragata, ko sa lako yani kina qo na bini bo. Na matanitu sa vinakata o koya me sa lekua tale na veiba, me sa lako ga yani. Sa cakava na veivakatorocaketaki, kemudou wawa ga, kemudou sa tara tiko na, vakaraitaka na turaga na Prime Minister. Me dou tara vinaka sara na kena sede. E vakaraitaka tale ga o koya. E sega ni dua na noda qele na iTaukei ena kau laivi ena bili qo. I tau, e donu tiko qori, na ka au via kaya. Na dodonu vei ira na veitaukei ni qele, ia e dina e tiko na nodra na via vakayagataka eso na kena dau, na nodra dodonu me ra taqomaka, just na kena tukutukuni beka, make sure that they are engaged, the deal is, they are not losing out, they are not overdoing it, me within the range, o koya ga na veiqaravi, na veika dau yaco tiko mai. Me baleta na nodra dui qele. Au kila na kauwai ena tiko ya, ni sega ni tautauvata kece tiko na vakasama kei na vuli ka ni veitaukei ni qele, me baleta na nodra na raica vata ya. O cei ena tiko ina loma, o cei ena mai tiko na loma, koya baleta koya na vanua dau tiko kina na Native Land Trust Board. Na taro me na taroga tale yani tau, o cei na rawa ni mai tiko i kea, se i vei me na rai kina na itaukei ni qele. Kevaka me so na veika e lomatarotaro kina se sega ni matata vua e dua na investor e lako mai. Sa na vakadodonu beka ga vua na minisita iTaukei, se sa na lako sara ga vua na vunilawa. Dua na taro vinaka qori, marama tau, au kila ni na toso tiko na tou veitalanoa, tou sa na qai saga me na matata tiko mai vei keda. Vakabauta ni vakavure vakasama tale tiko ga vei keda, vakabibi keda na iTaukei. Ni da qai sucu cake ga, da tu na yacada na Vola ni Kawa Bula. Da kila vinaka tu ni se tu na noda qele. Io, au vakasamataka tiko vei kemuni marama tau ni 80 na pasede oya se noda qele tiko na iTaukei. Ko vakaraitaka tiko na turaga na Prime Minister, sega. Na bili qo e saga ga me vakarawarawataka na veiqaravi. Baleta o keda na iTaukei, mai na 1940 lako tu mai, e sa dua na ka na kena dredre mada ga ni kena vakasagai eso na qele me vakatorocaketaki. Baleta sara ga so na veilawa ko tiko vei na NLTB. So sa qai vaqo, sega, biuta tu. Kevaka e sovi tu se sega ni tarai tu, e vinaka tu ya. Nomuni rai ya, e vinaka me biu tu, raica so na qele ko lisitaki sa oti ga na lisi. Vaka na Teidovu dau vakayacori mai Nadi. Sa sega tale ni qai renew-taki na lisi. Ratou na taukei ni qele, ratou sa mani tukuni, so sa qai dau veiwalitaka tu. Vinaka cake ga me ratou a tara tu ga Prakash, ratou a kerea me extend-taki. Ratou sa tukuna na taukei ni qele, sega, sa sega. E so sa qai vaqo, biuta tu me tubu tu se sovi tu. Me kua ga ni lako mai dua na kena vakasama me mai vakatotolotaka na mataqali, so na mataqali lawa e curumaki vakamalua mai vaqo. De na qai lakolako, de na qai vakataki iratou na Abo, vakataki iratou na Maori, tou na qai kida. Sa sega tu vei keitou na qele. Tau, nomuni rai na vuku ni vakasama, e dina na vakasama e. E dina sara ga tau, au tokona. Na vaka ga na ka au kaya taumada, na gaunisala butobuto e muria mai na kena sagai me vakacurumi mai na veisau qo. Koya ya e sau ni taro levu. Dau tukuni va na kena ivosavosa vaNadi, cut a long story short, e shady, e sega ni matata na kena veisagai, nona saga na matanitu qo me implement-taka mai qo, to force it through. Na gauna mada ga e mokuti Viti tu kina na mate qo na COVID-19, tou sa kila vinaka o kedatou na tiko yani qo i Amerika. In the midst of everything that's, you know, happening back home, koya me ratou a focus-taka kina na nodratou veiqaravi. Na taro ko na cava, what's the urgency for them to pass this bill now? O koya ya tau na fear, na taro era sa matataro tiko kina na itaukei ni qele me baleta na cava e muri tiko mai. E donu tiko na vakasama qori, na veika ratou kaya tiko mai me baleta na kena vakayagataki na qele sa davo tu. Ke davo tu, e davo tiko, e na itaukei ni qele, eratou bula tiko, ratou sega ni mate se dua na ka e yacovi iratou. Me ratou sa vinakata kina me ratou sa solia rawarawa. Baleta o keda, au kila drau na dua vata kei au na wekaqu mai na yasana o Kadavu. Ni o keda da dau kilai tani ena noda qele, da dau kilai. Kena vosavosa vaNadi, na lequ danudanu so, na lequ ikanakana. Da dau dua na ka, na ka ra biuta tu mai vei keda na tubuda vavica, na tamada. Na vanua so, mutu na qai lai laulau koto ke so. So na mataqali veivosaki vaya, me sa na yaco mai so na veiveisau vaqo, me sa na mai tamusuka, koya e kauwai kina, ni voleka sara ga ena noda bula. Na kawa iTaukei me dau veitalanoataki na qele. Na gaunisala butobuto e muria mai, sega ni dua na dodonu, sega ni dua na galala soli vei ira na taukei ni qele, me ra vosa cake mai, me ra tukuna mai na cava na nodra rai, na cava era na kauwai kina kevaka ena yaco na veisau oqo. Sa lai yaco oqo, kila tou veitalanoa tiko oqo na turaga na Speaker, me sa sega ni vakatara na veivola ni kudru e yaco yani. Nona exercise taka mai na dodonu ni lawa e tiko me baleta na ivola e lako yani. Ia eda sa qai raica kece sa lai yaco sara na vatagedegede ya. Ia na kauwai mada ga ko tukuna tiko yani ya tau me vaka na nomuni taro. Na kauwai levu e tiko ya na gaunisala e muria mai na veisau oqo. Me ratou kea, ke vinakata na kena veisau, me a muri ga mai na kena gaunisala savasava. Kila ra involve taki na working committee mai na veitikina, mai na veiyasana. Na veisau oqo e via caka. Taura mada mai na nodra opinion, na cava nodra rai na lewe ni vanua. Me soli tiko na dodonu, na galala ni veitamata, me rokovi tiko ya. Koya e sa sega tiko, koya na fear levu e tiko. Qai na vakamalumalumutaki tiko ni veika kece e baleti keda na kawa iTaukei. Me ratou sa biligi tani qo na tabacakacaka ni qele maroroi. Sa tiko rawa ya na fear vei ira na ka tiko mai Viti. Era sa sega ni rawa tiko ga me ra cauraka baleta kevaka ni o na vosa o vesu, o kau, lai vatarogi. Dina. Era sa rere sara tu ga, e? Io. Radio Bula Duavata, ena itakitaki dau rogoci tiko yani ena veisiga Vukelulu, ena veibogi ni Vukelulu vei keitou e California, mai na 8 ki na 9 na kaloko, vei kemudou mai Viti, veiyakavi tiko ni Lotulevu, nuitaki ni rogo makare tiko yani na veitalanoa oqo, kena mai veiwaseitaki tiko ga na Bill 17, da kila kece tiko ni mataka e sa na laveligataki tiko kina na palimedi, io, da sega tiko ni kila vei vei na vanua da sa na mua kina, koya na vuna e mai vakaitavi tiko yani kina marama tau ena yakavi nikua, ka ni rarawa ni rau sega ni yaco rawa tale ga mai na turaga tau ka dodonu tale ga me keitou mai veitalanoa tiko ena yakavi nikua, io, sega na leqa na ratou dau kaya ga na turaga, o ratou na kai, na qai, na qai ga, e? Vinaka, se mai yali vakalailai o marama tau. Sega na leqa na ratou dau kaya ga na turaga, o ratou na kai, na qai, na qai ga, e? O marama tau, sa sega ni mai yali vakalailai o marama tau. Sega na leqa na ratou dau kaya ga na turaga, o ratou na kai, na qai, na qai ga, e? Bula vinaka tale tau. Marama tau, sa sega ni mai yali vakalailai o marama tau. Sega na leqa na ratou dau kaya ga na turaga, o ratou na kai, na qai, na qai ga, e? Au nanuma toka de rau sa na tomani kedatou mai o rau wekaqu mai. Marama tau, sa sega ni mai yali vakalailai o marama tau. Sega na leqa na ratou dau kaya ga na turaga. Au nanuma toka de rau sa na tomani kedatou mai o rau wekaqu mai. Talevoni e rogo levu tiko. Au nanuma toka de rau sa na tomani kedatou mai o rau wekaqu mai. Keitou kerea veivosoti, kerea veivosoti tiko yani na kena mai veilecaki vakalailai na mona livaliva ena yakavi nikua. Kevaka o ni via vakaitavi tiko se tiko beka eso na vakatataro se beka na ka o ni via wasea ena veitalanoa oqo, ni qai volavola ga mai ni raica ni live tiko. Kevaka e se na medre tiko ga ena vica na miniti qo, ke o kila sa na mai cegu tale toka ga na noda veitalanoa. Kevaka o ni via vakaitavi tiko se tiko beka eso na vakatataro se beka na ka o ni via wasea ena veitalanoa oqo, ni qai volavola ga mai ni raica ni live tiko. Ga ena vica na miniti qo, ke o kila sa na mai cegu tale toka ga na noda veitalanoa. Kevaka o ni via vakaitavi tiko se